Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Hari ini saya lagi gak enak body atau gak enak badan ini guys, teman-teman. Jadi berapa hari kemarin gak sempat explore video terbaru tentang channel Mr. G dari Hasbi dan Adam Channel. Memang konten di akun saya ini campuran. Jadi karena berhubung saya pun belum sehat kali, ini saya pun buat video sambil rebahan ini, sambil tiduran. Padahal udah enak kian kan. Tadi malam saya ikut ngewani Bang Isal itu, masih kenalkan sama Bang Isal. Yang bakal jadi kameramen saya. Mau lihat gimana dia tuh saat narik ojolnya tuh di pagi-pagi buta atau malam-malam hari itu, dimana orang masih tidur, kitanya masih kelayapan nemani dia tuh cari makan. Oke teman-teman, kemarin saya pernah bilang bakalan ekspor ke makam itu, tapi kami belum juga bertemu sama pengurus makamnya yang kita jumpai survei kemarin, review tempat lokasi baru buat podcast dan uji nyali. Tapi pun saya disarankan sama teman saya tuh lengkapi dulu persiapan kita nanti buat melakukan uji nyali ataupun podcast di situ. Jadi narasumber itu nggak terkejut kalau ada penerangan. Memang betul sih, saya jawabkan sama Bang Isal itu. Tapi nanti ajalah dulu itu katanya. Abang pun belum sehat kali. Rencana saya hari ini mau berkunjung ke rumah kameramen saya Bang Isal itu, sekaligus mau podcast sama istrinya tercinta Bang Faisal. Ini sepasang sejoli ini agak aneh tapi nyata gitu. Dekat kayak kucing sama anjing gitu kan, jauh nyari. Tapi walaupun begitu, Bang Isal ini tetap setia sama keluarganya. Dia tetap terus nyari nafkah untuk anak istrinya. Tadi malam itu guys, sampai cuman 2 order. Bahkan akun drivernya Bang Isal itu keblok tak kenapa. Jadi saya pun minjem akun dari paman istri saya itu kan, saya pakai lah untuk narik ojol juga kan. Ya udahlah, bagi-bagi rezeki, ganti-gantian lah sama Bang Isal. 2:1, 3:2. Maksudnya 3 saya dapat orderan, gantian saya udah 2, ada orderan lagi 2 sama dia gitu. Tapi cuman ada 1:2 aja guys. Lantaran saya pun dapat orderannya 1, nanti pulang dari ngantar orderan dapat lagi, nemu nyambar lagi di jalan, ya udah saya antar gitu. Kami main dari jam 9 malam sampai jam 6:15 pagi. Dan kebetulan karena handphone kami batangan satu-satu, saya punya 1, Bang Isal punya 1. Jadi kamera pun kami belum punya, hanya mengandalkan handphone kentang ini. Mau nggak mau ya nggak bisa lah explore, sekalian jalan kami menelusuri gelapnya malam, sekalian nyari orderan. Jadi teman-teman harap maklum dan dimaklumi, karena sering saya buat video itu goyang dan pencerahannya itu nggak kontras. Kadang mau pencahayaannya itu buram segala macam gitu kan. Ya harap maklum, namanya handphone kentang versi rendah. Penonton setia channel Hasbi dan Adam,
Untuk selanjutnya nanti saya akan datang lah ke rumah berkunjung sama Bang Isal, karena pun tadi pagi itu waktu subuh dia udah kecewa kan, satu customer dari pribadi dia itu nggak ada, kedua akun Bang Isal terblokir entah kena apa. Jadi pun saya bingung, dia pun lebih bingung. Terakhir kami tadi malam itu hanya cuman kerja gotong royong, kok dibilang bukan kerja lagi, kurang kerjaan. Yang lebih sakit saya tahu nggak teman-teman. Baru saya pinjam akunnya, saya bawa akun tadi, narik, udah dari jam 9 malam sampai jam 12. Baru buka dasarnya jam 1:15. Dari jam 9 sampai jam 1 itu nggak ada sama sekali guys, pelor, kalau bahasa ojolnya itu pelor, tembakan, orderan fiktif, orderan hantu belau. Kalau memang nggak mau kerja ngapailah buat kerjaan orang yang betul-betul mau cari uang, mau kerja ya kan teman-teman. Kan kasihan reaper lainnya itu dikerjai. Kalau memang rezeki itu nggak kemana, ini nggak sikit-sikit pelor, ngetes akun, kasihan gitu kan, berjam-jam, apa nggak mikir itu kan, posisi drivernya itu punya keluarga, apa dia nggak punya keluarga juga gitu. Asli itu tadi malam saya kena pelor 50 kali lebih guys, tahu nggak teman-teman. Saya terima ditolak, saya banding harga nggak diterima, segala macam, begini begono. Tahu-tahunya sampai beberapa jam, dapatnya itu jam 1:15 lah, baru nyantol. Baru dapat orderannya. Ini kurasa saya masuk angin nih guys, belum sembuh sakit udah ngalong narik ojol pagi-pagi buta. Tadi malam sih ada penampakan saya tadi malam, nggak jauh dari rumah saya, persimpangan. Cuman dia bentuk cahaya, karena saya nggak sempat memvideokan, handphone pun cuma satu, jadi saya anggap angin lalu aja. Kok tiba-tiba dari arah sebelah kiri saya itu ada sinar terang putih, sinar gitu kan. Cuman hitungan detik hilang dia guys. Saya sampai lihat tuh, saya lihati sepanjang jalan sampai 3 detik, saya 4 detik gitulah. Saya lihat ke arah kiri, itu tadi cahaya apa kok terang kali gitu. Asli terang cahayanya guys. Itu gue nggak salah jam 3 pagi itu, di ladang-ladang orang, di kebun-kebun tanah orang itu kan ada pohon rambutan, pohon pisang, ilalang tinggi, cuman ada jalannya, jalur papi blok gitu kan. Tapi saya nggak gubris ke situ, udahlah saya langsung antar customer tadi. Saya tidur tadi jam sekitar 5:30 atau jam 6 lah, jam 6 kurang 15. Tidur bangun jam 9:30. Dan parahnya lagi tadi malam guys, kami mau buat teh, kelupaan gas di rumah habis. Aduh, mau nggak mau lah, lengkap lah guys. Udah narik nggak dapat orderan, minyak habis gitu di Sorong sampai SPBU zip, SPBU-nya tutup. Syukur ada orang baik 2 orang mau nyorong kereta saya tuh kan, sampai ketemu penjual minyak ketengan di pinggir jalan itu. Terima kasih ya orang baik yang udah nolong saya di tengah jalan, yang lagi mogok karena kehabisan minyak. Maaf ya udah ngerepoti. Ya semoga Allah SWT, Tuhan semesta alam, membalas kebaikan orang baik tersebut. Amin ya teman-teman. Oh ya, untuk selanjutnya kita langsung cekidot aja ke lokasi kediaman Bang Faisal atau Bang Isal. Ini dia masih tidur ini guys. Kalau udah tidur kayak mayat, payah bangun. Semalam pun saya gitu juga, sampai sejam nunggu depan rumahnya nggak digubris, saya manggil. Tahulah kalau orang tidur itu kayak mayat gimana.
Kalau saya bawa duit satu koper kalau saya bangun deh ya. Tapi karena saya cuma datang bawa kaki aja, nggak bawa buat tangan, jadi dia enggan gitu, enggan diganggu. Coba saya bawa buah-buahan segala macam, cepat kali dibukanya. Kadang ada kurang ajarnya itu guys. Sekalian kita mau interview istri Bang Faisal. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Tetap di channel, tetap di video, tetap di di video Hasbilan Adam channel. Yang belum subscribe, di subscribe guys. Tonton videonya sampai habis, like dan komen. Ajak teman-temannya untuk bergabung di channel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Sampai jumpa video selanjutnya guys, teman-teman. Dadah.